Кандыг ажыл-хевээр көдээ ынак келин бажы дээш, мындан мындайын херектиг. Чаңгыы үнген чаның хаялыг, чаңгыда үнген чаш ыяштыг. Эмер болган сүмелиг, эзер болган киртиктиг, санап четпес бараалыг, алгап четпес адырлыг бай Алдайым, довгаанга тодурган, бажынга байыткан бай Алдайым. Аргамчызын бүдүмнерде аргамак доруу белен турзун, чүгенин бүдүмнерде чүгүрүк чураазы белен болзун. Эзерин бүдүмнерде эмдик дошну белен болзун. Хелээвирин чүктевинерде хаңгайның буурун тургузуп, хайтыр айнып өтсүн. Хербиинин чүктевинерде кара буурун башкарып, дээр доктаап турзун, шилбизин чүктевинерде сыын-ла турар болзун. Чер атпас мерген болзун, черге дегбес седен болзун. Оча туткан ноолдуг болзун, аксы туткан муңнуг болзун. Улуг черге мөрнүң оруундан чайыс болзун, улуг туткан ноорнуң оруундан чайыс болзун. Хара сактыыны хая үстүрзүн, ак сактыыны кудук үстүрзүн, бай Алдайым. Эки оолдуң кижи будуун хайырлаар, эртем малдың кижи будуун хайырлазын, ажы-төлдүң кижи будуун хайырлазын, аас-кежиктиң кижи будуун хайырлазын. Беш деңниң арнын көрген, бежин чагырның суун ишкен, элдик-хөлдүгнүң саргынын кылган эртемниг улуг тыва чонум. Хей-аъттар көдүрлү берзин, кежикти амгар делгерей берзин.